¿Qué onda, racita? ¿Cómo están? En esta ocasión les traigo un pequeño video de un intercambio de keycaps que voy a hacer en mi teclado para darle un poco de personalización. En este caso conseguí nada más las teclas alfas, las principales, las letras y algunos símbolos. El resto van a quedar igual en blanco. Como pueden ver son de doble inyección. Ahí se ve el transparentito y lo azul. Sí, es color azul, eh, degradado. Estas son las más claras. Ok. Y también tenemos la herramienta para extraer las keycaps. Para hacer el trabajo más fácil. También viene con las teclas direccionales. Así que va a quedar muy bien. Al menos eso espero. Aquí tiene un poquito de como una raspadita, pero esperemos que no afecte en nada. ¿Sí? Bueno, pues supongo que hay que empezar a hacer el cambio. Déjenme acomodar un poquito aquí para que se pueda ver mejor. Bueno, vamos a comenzar.